Mabanja wonse, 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 mabanja wonse, Ambuye akhalemo. Mabanja wonse, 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 mabanja wonse, Ambuye akhalemo. Akakhalamo, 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 konjeso chilipo, akakhalamo, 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 chipambano chilimo. Mipingo yonse, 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 mipingo yonse, Ambuye akhalemo. Mabanja wonse, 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 mabanja onse, Ambuye akhalemo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 September 2023, subtopic miyambo ndi zikhalidwe. Mwana Mulungu, m'mabanja muli dzimiyambo. Ku dziko langa padzadza dzimiyambo dzimene dzabweresa chisokonezo m'mabanja. Genesis chapter number 29, believer, tikuwerenga verse number 20, 23, 29 verse number 23. Mawu otsogolera: Leya ndi Rakele. Verse number 23: Ndipo panali madzulo, Labani anatenga Leya, Anatenga Leya mwana wace wamkazi, nadza naye kwa Yakobo, ndipo iye analowa kwa mkaziyo. Madzimiyambo, dzimiyambo. Ndipo Labani anampasa mwana wace wamkazi Leya Zilipa mdzakazi wace kuti akhale mdzakazi wa Leya. Ndipo panali mawa mamawa, anaona kuti ndi Leya. Ndipo anati kwa Labani, "Nchiyani wandichitira ine? Kodi sindidakutumikira iwe chifukwa cha Rakelo? Wandinyenga ine bwanji?" Ndipo Labani anati, "Satero kwathu kuno, kupatsa wang'ono asanampatse wamkulu. Umalize sabata lache la uyu, ndipo ndidzakupatsa uyunso chifukwa cha utumiki umene udzanditumikirawo, kuwonjezera zaka zina 7. Miyambo, miyambo yoyipa. Verse number 28: Yakobo ndipo anachita chotero, namaliza sabata lache, ndipo Labani anampatsa iye Rakelo mwana wace wamkazi kuti akwatire iyenso. Ndipo Labani anampasa mwana wace wamkazi Rakelo Biliha mdzakazi wace kuti akhale mdzakazi wa Leya. Ndipo Yakobo analowanso kwa Rakelo, namkondanso Rakelo koposa Leya. Namtumikira Labani zaka 7 zinanso. Miyambo ndi zikhalidwe, dzinthu zimene dzaononga mabanja. Believer, dzulo tinali pano timanena chikondi. Mwana Mulungu, banja ndi chikondi chimene maso ako wachikonda, osati chimene agogo ako wachikonda. Zimene zidzapangisa mabanja gwede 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 gwede, dzimiyambo dzakudziko. Believer, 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 nimati ndinene pano, akondeni akazanu, mudziakonda komanso kuamvera amunanu. Baibulo linena kuti amuna inu kondani akazanu, osati akazi onse pa dziko lapansi. Kudaku pali ena mkazi wina aliyense amankonda, I love you, I love you, I love you. Upanga love anthu angati? Kondani akazi anu wa inu eni, chikondi chenicheni cha agape cha umulungu cholola kuzunzika chifukwa cha okondedwayo. Kaya anthu adzikunyoza, kaya ena adzikutukwana, kaya ena adzipanga dzorani, koma chifukwa cha chikondi mkondebe. Dzulo nimanena pano, ena amaganiza kuti ukwatidwe ndiye kuti ukhale wokongola kwambiri, ukhale wakuda bwino kwambiri, ukhale woyera bwino kwambiri, ukhale wa dibwiri dibwiri. Si zimenezo. Chikondi, akangokondana, kangwa mtali, kangwa mfupi, kangwa mimba yayikulu, kangwa mimba yaying'ono, akangokondana. Nchifukwa chache kudziko kuno kuli Chichewa, ena amanena kuti chimalola opanda mano, endi ni mawu amwano. Munthu akuyenda ndi mkazi ake ndikumati, koma abale, ija ndi banja. Koma chimalola opanda mano. Believer, mudamva kale mawu amenewo? Mawu atunga chipongwe. Ndekuti akamayang'ana amene akunenayo amaona ngati mamunayo ndi mkazi sizikugwirizana. Mori azimayi ambiri akhala akunenedwa choncho. Ndena amanena kuti koma nde zabwino zimadyedwa mpumbwa. Ndekuti mamunayo akayang'ana mkaziyo akuti mkaziyo sakuyenera kukhala ndi mamuna ameneyo. Akamati zabwino zimadyedwa mpumbwa, akutanthauza kuti mene mkazi alili ndi mamunayi sakuyenerana. Eti mamuna kuoneka ngati kapunthabuwe, mamunayo sakumuyenera mkaziyo. Kodi mumazidziwa wadada kuti anthu amakunenani kuti zabwino zidyedwa mpumbwa? Ena muli ndi akazi abwino kwambiri, koma inuyo simumadziwa. Mundimva mwana Mulungu? Anthu amakunenani kuti simudayenerane. Kuti akwena amatengedwa kuti kodi ameneyi kuti adzikwatira mkazi ameneyi, nkhuni, mitsitsi, dzimankhwala. Kuli mafunso kudziko kuno chifukwa auti simukuyenerana. Mukamayenda nkumayanjana, anthu akumanena kuti zikuoneka ngati pena pake padachitika dzina zake zabwino ziudyedwa mpumbwa. Believer, ndimatendelize khwerere, banja ndi chikondi. Kawinayo m'maso mwanu amambwambwana, kawina m'maso mwanu mumamona kuti ngosakongola, kawina m'maso mwanu mumamona kuti sidzikumuyenera, koma pamaso pa Mulungu adawayenereza. Ndi banja, ndi banja ndithudi. Adirekita anu ajaka zawo ndi amenewo, ndi amenewo. Ndi amenewo, ndi amenewo, ndi amenewo, maibusa ndi amenewo. Ena nkudzafika. Akazi ndi amenewa. Koma zidakhala bwanji kuti akwatira amenewa? Tamvera, usamavutike ndi dzimafunso zidakhala bwanji. Aa, adakonda ameneyo, adakonda ameneyo, amene ndiye Mulunguyo. Pamene ankakwatirana, ena adabwera kandi akumtundu, amkazi amene brother sakuyenerani, according ndi maphunziro anu, mkazi amene sakuthandizani. Koma chikondi, ndikuti chikondi chimampangisa wina kukhala wakhungu. Chikondi, ndikuti chikondi chimantseka wina makutu. Zimene ena akunena sumamva, zimene ena akuona iwe sumaziona. Umangoona kuti ameneyi ndi mamuna wanga, ndi mkazi wanga. Love, believer, agape love, agape love. Anthu ena amakuona ngati wapenga. Agape love. Haleluya! Akazawo ndi amenewo. Kadzuuvurani, akazawo ndi amenewo. Kasi mumazimvesesa, musazimvesese, akazanu ndi amenewo. Ena nkumati, "Eh, ndikadakhala ine, ndikadakhala ine, sindikadamulola mamuna amene." Sindinu, nchifukwa chache inu muli kunja kwa banja limenelo. Ine sindingalole isiwe. Amenewo adakondana amenewo. Nimene mkazi amalankhulira, ka voice kache madalawo kadakopa. Akamayenda matewe, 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 adakonda. Haleluya! Mayi wabwino chonchi, mayi oyera chonchi, okongola, mamuna ake ndi amene aoneka ngati wantchito wake. Tamverani, adakondana. Zisakukhudzeni. Banja mchikondi. Chimene inu mungakonde, enawo sachikonda. Chimene mukuchiona kuti m'maso mwanu nchombwambwana, m'maso mwa wina nchaulemerero. Chikondi. Ahedi anu akazaunga amenewo, mundimva? Akazi apeya anu ndi amenewo, akazi abwana anu ndi amenewo. Ndipo mwapase ulemu. Kamaoneka bwanji, mwapase ulemu, mwalemekeze. And sidzingatheke kuti mwasinthire iwo chisankho chawo. Adasankha amenewo. Chikondi. Mundimva ka? Haleluya! Banja mchikondi, kukondana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi. Makolo achitire umboni ambali zonse ziwiri, Mulungu ndikusayinira. Mkazi adzitengedwa pa gome, azimayi mudzitengedwa pa gome. Kuchoka pa gome ndikumalowa ku honeymoon. Pa gome, osamadya mfulumira. Fatsani, dekhani, khazikikani. Onga Lakelo adali pamenepo ndi Yakobo dzaka dzambirimbiri, koma sadazemberane. Haleluya! Chikondi. Lero, believer, tikunena kuti miyambo ndi zikhalidwe dzaononga, dzagwedeza, dzapha mabanja ambiri. Dere ku dziko langa, fuko iliyonse ili ndi zinthu dzawo dzawo dzakumtundu. Dere fuko lina imapanga dzawo dzawo, and zimene dzodzo dzapangisa anthu ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu. Mabanja sokonekera chifukwa cha miyambo. Yakobo agwira ntchito pa zaka 7. Atamaliza zaka 7, akuauza apongo zake, "Ndamaliza, paseni Lakele mkazi wanga ndilowane naye, patseni." And chimene chidachitika, Labani adayitanisa anthu, Labani adapanga madyerero, Labani adayitanisa chigulu cha anthu. Anthu adadya mbuzi, Fanta adamwedwa, kusangalala. Koma kumadzulo kudachitika miyambi, kudachitika miyambi yoipa, kudachitika miyambi yosokoneza, kudachitika miyambi achitanenetsa kuri kurada kudada. Bwana Yakobo ali mnyumba, kanzathu amapanga bwanji kaya, sindikudziwa. Yakobo ali mnyumba, ati akumpitisira mmene moleya adakhala pasi akumtundu kuti kwathu kuno, according ndi miyambo yathu, nzosatheka mwana wang'ono kulowa mbanja wamkulu ali pano. Chimene tichite, sitingapereke Lakelo. Kwa Yakobo, aa, koma tipereke Leya. Ndikuti woyamba kukwatidwa according ni miyambo yathu kuno ndi Leyayi, ndiyekuti titenge Leya tikampase Yakobo. Akuti adamphimbamphimba monga mwa miyambi, adamvekamveka monga mwa miyambi, ndikumpasa mdzakazi wakenso mperekeze monga mwa miyambi, mpaka nakulowa naye mnyumba monga mwa miyambi, adafika pa bedi onga mwa miyambi. Ndeni madzifunsa, kodi sadali kulankhulana mawu a Lecho Yakobo sakuadziwa? Voice ya Leya ndi voice ya Lakelo iyenera kusiyana, ngakhale anawa bambo awo ndi mmodzi. Ndikuganiza kuti ngakhale matupiwa anasiyana. Ine papa kundidabwitsa kwambiri apa, kodi Yakobo adalibe vumbulutso? Baibulo ikunena kuti atalowa Leya mgowero, atalowa Leya pa bedi, Yakobo adadalitsika naye usiku wonse. Mwandimva? Basi, maganizo mwache nkumanena kuti uyu ndi Lakele, pamene Labani asinthanitsa, apereka kuleya. Miyambi, miyambo, modza imene chidachitika usiku ku honeymoon, kutacha kunja, kunja kutacha, muyang'ana nkhope kumpeza ndi Leya. Paja tidawerenga na kuti Leya ndi Lakelo, Leyayi adali wofoka m'mapenyedwe, mayang'anidwe ake ena adali wofoka. Baibulo dakuti amene adali wokongola kwambiri ndi Lakelo according ndi Yakoboyo, chifukwa ukamakwatira mkazi amakhala kwa iweyo kuti ngokongola kwambiri, umakhala kuti wayiweruza dziko lapansi kuti ngati pali mkazi wokongola kwambiri ndiye kuti ndi achemwali awa, ngati pali mnyamata mamuna wapamtima oposa amuna onse ndiye kuti ni mnyamata uyu, ndi umamvomereza ngati mamuna wako. Nde Yakobo kutacha kunja, atadalitsika naye kaye usiku, atakhala kale malo amodzi, akunzindikira kutacha. Mukutha kuona kuti kudali miyambo yoyipa kwambiri. Ndekuti usiku umenewo kudalibenso kuti nyale yake kuti tionane, kudali kulankhulanaso. Nthawi ya usiku imene mukuyonera nkhani, adatha kumphimba-mphimba, adatha kumbisa-mbisa. Muganiza kuti zimenezo Yakobo adazichosa kuti amone nkhope? Taona, nakunzindikira mamawa kutacha, atamuyang'ana, aa, iwe bwanji? Leya ndwi. Yakobo atuluka panja mpaka nakwapangula Labani, mwandinamiza chifukwa cha bwanji? Mwandipusisa, mwachitiranji chonchi? Kapena sindanene bwino day one? Sindidakuwuze kuti mtima wanga uli pa Lakele? Kodi sindidanene kuti ndimamkonda Lakele osati Leya? Bwanji mwandipusisa? Bwanji mwasemphanitsa? Bwanji mwandipatsa mkulu wake? Bwanji mwandipatsa mkulu wake? Ndikufuna mng'ono wake. Mwandipatsa mkulu wake bwa? Ndikufuna Lakele wanga wapa mtima, Lakele osati Leya uyu ayi. Ndikuganiza damba nthamangisa, choka, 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 choka iwe, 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 ndingagona ndiwe, choka. Labani akuti no, kwathu kuno kuli miyambo, uwu ndi mwambo wakuno, chakwanuleka kuno, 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 kuno sizimatheka mwana wang'ono kulowa kubanja asisi ake alipompo, ayi. Ndipo sizidachitike, sizidzachitika, kaya ukufuna kaya sikufuna, koma kumene wakwatira kuno ukuyenera kutsata miyambo ya kuno. Ka ukuchoka kwani, ka abambo ako ndani, ka ambuyako ndani, koma na kwathu kuno kuli miyambo. Mwana wang'ono sangapite kubanja kusiya asisi ake. Nchifukwa chake ndakupasa amene ngati mtima wako ukufunabe iyeyi, ndiye kuti ugebanso ntchito hadinso, uyambenso, ndipo ujijilikanso, uyigwira ya hard kwambiri, ndi dzuwa ndi dzuwa, unyowanso, mavu akulumanso, uwekanso pa zaka zina 7. Kwathu kuno, kwathu kuno sizimatheka. Labani amanga kuti kwathu kuno. Ndikuganiza kuti akuluakulu ena adabwera mpaka nakudzafika kwa Yakobo kuno, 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 kuno ndi choncho. Ndikuganiza kuti akadati amuza poyamba, akadamuza poyambirira better. Dzinthu dzinadzi anthu amabisirana, kuganiza kuti tikamuziratu miyambo yakuno athawa. Kuteko idzidzi dzapangisa ambiri mabanja kusokonekera. Akadati anena poyamba, sizikadakhala chonchi. Akadati amdziwisa Yakobo poyamba, better, koma sadamuuze. Akadati amuuza poyamba, akadanena kuti ndidikire kaye uyu akakwatidwa, akapita kubanja, ine ndidzambe kutumikira Rakele mtsogolo. Koma sadamuuze. Ndikusamuuza konso ndi miyambo. Believer, kudziko kuno kuli dzimiyambo dzoyipa, dzapangisa anthu ambiri kulowa m'mitala. Udzamachita chitika, Yakobo adagwiranso ntchito pa zaka zina 7 kudzampasa Leya. And zotsatira zake, Yakobo ali ndi akazi awiri malo mokhala ndi mkazi mmodzi, and adapangisa kuti akazi awiri apezeke miyambo. Ambiri ali pamitala pano chifukwa cha miyambo ya kumtundu kwawo. Yakobo ali ndi akazi awiri, apangisa nda Labani, dzimiyambo dzakumtundu, dzimiyambo dzakumtundu. Believer, dziko langali mabanja ambiri aonongeka chifukwa cha dzimiyambo dza makolo. Kuno timatere, kuno timatere, kuno timatere. Wina ndinena naye pano ali pamitala, miyambo. Believer, kuli miyambo yoyipa, miyambo yonyansa, miyambo yowachosa anthu pamaso pa Mulungu, zikhalidwe zonyansa kwambiri zimene fuko iyo ali nazo. Kuteko kumtundu kwanu kuli dzimiyambo zoyipa kwambiri kumtundu. Haleluya! Ndikukamba ndi wina pano ali ndi mkazi wa mchimwene wake chifukwa cha miyambo. Mozambiki komanso mtundu wa Chisena, kufa Malawi kuna Sena alipo. Malo amene ndili Bangula ndi Nsanje ino mchikwawamo, miyambo ilipo. Akangomwalira mkulu wake, anthu amakhala pansi kuna kuti aa, amene ngofuna kuti alowedwe kufa, ndipo makolo amene kuti amene ngofuna timuyeretse chifukwa kuti amene ali ndi chideso. Ndi amati bwanji, kodi amwalira ngwa mkulu, alibe ng'ono wake? Ng'ono wake atenge mkazi wa brother wake akhale wache. Mundivomereza asena, ichi nchoona ichi. Mpaka na wina ndinena pano ali naye mkaziyo wa brother wake, adamwalira. Chifukwa cha miyambo ali ndi akazi 2. Bwanja kuti ndikwayeretsa alamu, ndifuna ndiyeretsa alamu. Maliro achitika, ati alamuwo ngakuda, ndiye mulamu wake afuna ayeretse alamu ake ankakhala naye sukulu, adamphunzitsa ndiwowo. Koma chifukwa choti brother wake amwalira, kamwanako kamabwera aini, according ndi miyambo ndifuna ndikhale nanu, ndifuna ndikuyeretseni. Dzuchitika ku mtundu wa Chisena panopa. Better. Chifukwa cha Chikhristu, by and by kamwambo kamene kakakupita kumapeto, and zikachitika ena amanguti mulekeni apeze yekha mamuna amene angadzakwatidwe naye, masuleni apite kwawo, kapena kuti angokhala ndi ana ake, anawo adzimsamalira, akadzapeza ekha mamuna mtsogolomo adzakwatidwa pang'ono pang'ono. Koma kamtundu kena cha Mozambikimu, kamtundu kena madera ena, nzochita kukhazikika. Akangomwalira wamkulu, wang'onoyo amarenga. Bola akakhala m'bale wako ndi amaita khala pa meeting, mulamu wanu mukumuona, yayi, aini anu zona khale chonchi, odesedwa chonchi, pafunika kuti ayeretsedwe. Osapita kuti angopemphedwa bwanji ngati kuli kudako? Ndi mayeretso anje amene amachitika mu njira yakugonana? Dzimiyambo, dzimiyambo. Ndikunena ndi wina uli tondoviro, uli ndi alamu ako, uli ndi alamu zona, uli ndi alamu ako. Yakobo akuti ayi, mkulu wake sindikumfuna, mwandipusisa Labani, mkulu wake ine ayi, ndikufuna Lakele, ndikufuna Lakele, ndidagwira ntchito pofuna Lakele, osati mkulu wake. Ndazibambo angati amene mwatenga awiri? Ndikukamba ndi ena mwaphatikiza, mudatenga mkulu wake ndi mphache yemwe. Ena chifukwa cha miyambo, bonus wife, bwanja kuti ndi mkamwini wojijilika, timpasenso mwana wina kunsupha. Ena ndikunena nawo pano ali nawo akazi awiri wochokera kwa bambo mmodzi. Bwanja tamajijilika kwambiri onga Yakobo, timpase 2. Lero mabanja ali gwede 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 gwede. Pano ndinena pano, mkazi woyamba adapita, atsala ndi wang'ono. Ndimati ndinene, mkazi wanu ng'ono wache si mkazi wanu. Mundimva bwanji? Mukukopeka ndi ng'ono wake bwanji? Mukusilira mkulu wache koposa mkazi wanuyi bwanji? Chikondi chanu chakhazikika pa ng'ono wake. Amayi, zona mulamu wanu mugonana naye, Simungadzipasole kamwana makaphunzitsa ndinu, mukavuliranso. Ndinene ndi inu opemphera, zimene dzidzikaneni ankadzichita ni makolo inu, dzitsutseni, dzikaneni. Kudziko kuno kuli miyambo ndi zikhalidwe. Miyambo bwanja kuti basi mwana akabadwa pakhale miyambo, mimba, mimba, mimba yoyambecha, mimba imene dzimalangizo dzambirimbiri, mimba, mimba, pakhale miyambo, Nyumba ikangoti yapya, nyumba yapya bwanja, pano pavuta, pano payeretsedwe, pano miyambo, anthu achite nyansi. Njerwa zomwe ziwina atentha njerwa zachafuna amange nyumba, payaka moto pano, basi pakhale miyambo. And miyambo yonseyi mukayiyang'ana imene asena ndi anzathu a Mozambiki amachita, akuti chimene chimayeresa nkugonana pakati pa mamuna ndi mkazi. Mamuna satana. Pachitika maliro, padetsedwa, pangeyeresedwe bwanji? Ena achite nyansi, Ambuye atithandize. Miyambo yaononga mabanja, miyambo yagwedeza mabanja. Kodi kumtundu kwanu miyambo yake njotani? Ndikunena ndi inuyo, ndinu Atumbuka, ndinu Achewa, Asena, Angoni, ndinu Alomwe, ndinu Achawa, miyambo ya kumtundu kwanu njotani imene yagwedeza mabanja? Mumachita chani zotsutsana ndi yawe? Ambuye atithandize. Dziko ili gwede gwede, mabanja ali gwede gwede. Zochitika izizi zaononga mabanja ambiri, agwa pamaso pa Mulungu, maso ali mwamwa mwamwa ndi aini. Bwanji mugonana ndi mkulu wace wa mkazi wanu? Bwanji mukugonana ndi mkulu wake wa mamuna wanu? Bwanji, bwanji mukukhumbatirana ndi aini? Dzimiyambo zonse out. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, dziko langa ladzadza ndi miyambo. Tithandizeni kuti tisachoke pamaso panu mwa Yesu aku Nazareti. Aliyense yankhe kuti amen and amen.